Ya critica el alcalde María Isabel Clímaco con concejal Vincent Paul Elago durante el campaign rally del Partido Liberal na Mercedes del otro noche sobre el asunto donde ya usa el concejal Elago con el vehículo del consejo local na su negocio de catering. Asegún con el alcalde, contra na ley para usa con el propiedad del gobierno na personal uso del un oficial del gobierno. Unfortunately, ese si Councilor VP Elago tiene mga reports que tausa mismo de su vehículo para na de su negosyo de catering. Pero asegún con Elago, ya tarda ya este asunto y cuántas veces ya él ya aclara con este. Ta extraña según él si por qué ta revivió otra vez con este asunto el Team Amarillo. Ya contesta ellos en buenamente del otro que aquel hindi que él habla de adredes, emergencia lang que él, ya que damalon un vehículo cerca ng cementerio y on the way para con el residence del Kenya Mandamang Cater y ya decidió at that time to have that vehicle used. But I already said this many, many, many times ago that hindi se de adredes ya se, ya sucede lang que él. Accidents happen, emergencies also happen. And si check to di mio vehículo, aquel vehículo tabla sila, hindi gani ko nakaltausa kasi el tausa gatyo con el mismo private vehicle di mio most of the times. Fuera con este asunto, ya cuestiona también el alcalde después cobra con él si Elago valor de 13 mil de peso como pago na gastos del visita del alcalde, quien ya está na restaurant de Elago. Un día, cuando tiene que visita vice mayor de otro lugar, kay no hay si mayor ben tiempo para cuidar con el visita, habla yung konsehal, pwede ba tuya lang cuida anay kami di atong bisita? Sabe vosotros, cuando liga conmigo el bill, el pago para pagar, y alcanza 13 mil, 13,000 pesos para aquelang bisita di suyo vice mayor. Yes, pantayo, porque din grande na el kandidat. Siguro si Mandoy ka natin kitodo kami alcanza 13,000, pero akal uno lang bisita, pati kwanto siguro mga bodyguard, 13,000. Y sabe na vosotros, donde ya manda come? Allá na di su restaurant. So habla yo, bien feo, feo gayot para un official man take advantage. Pero este el COSE explica si Elago sobre con este asunto. But that was not only just food. Tiene también que sila drinks, tiene también que sila and wine. Whether I like it or not, my restaurant is an upscale restaurant. It is an Italian-Mexican restaurant, and at that time, catered kill. And what was prepared, we used imported meat, kel Meltic meat, kel which el un kilo pa lang cost already about 1,400 pesos. So, el kilo pa lang, kel del carne pa lang. So, hindi ta intende ko sa la istorya ta ase. Tiene pa mga uban. Kabarkel tiene también mga konsehales también talya. Hindi lang unhente ella komila. Asegún con Elago, hindi él anticipa que hay hace con él ansina el alcalde, pero preparado según él para contestar con el mga alegación o asunto que taguería contra con él el grupo del alcalde. No hay según él atraso con el alcalde y no hay también él cosa yaruba na gobierno local. Durante aquel rally también, cuando revela el alcalde un asunto contra con el concejal Percival Ramos. ¿Quién pensa que ese si Percival Ramos, uban di kanda Jihan Eding, limpio gobernansya? Siguro aquel tiempo, cuando ya tiene sila mga jóvenes oportunidad, he has failed. Y tiene pala cuántos mga problema por casa de Percy Ramos, ya escribí con el alcalde el COA, kay el dila viaje gale, ya cobra, allá siyempre na gobyerno. Por eso, taduele el dinipecho como alcalde, kay ele ta continua junto con su amo Celso Lobregat, ataka ki ataka lang con el di ating administrasyon. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.